Lobmung 37. Borok kaham tei borok hamyarokni manthai. Samung hamya tangnairokni bagwi nwng ayuk mayuk ta wngjak di, samung chaya khlainairokno bo ta musu di. Borok daktino samrok hai khe mwraknai, sam khrangrok hoicha twi khe hoichaui thangnai. Subraiyungno poito khlai di tei samung kaham tang di, hakhe nwng ha-o tongnai tei kirimung kwrwi khe tongthogwi tongnai. Subraiyungni thani bwkha srang di, hakhe bo nini bwkha muchungmano rwnai. Nini yapri Subraiyungno yaphar di, bini thani bwkha bera di, hakhe bo nono chubanai. Bo nini kahamno chati hai khe kwchwng khlainai, nini bujsoino dibor khiring khiring phuruni hai khe kwchwng khlainai. Subraiyungni bwskango siring siring wng di tei bwkha logwi naisingwi tong di. Hamya chapmung chapnairokni hamma chamano nugwi amang chimang ta wngjak di. Thamchi tungyaui tong di, jolimano khibi di, ta musu di, abo bai hamya se khlai-o. Tamni hwn ba samung hamya tangnairok ma kwma anw, tamo khe Kaitorno naisingwi tongnairok khe hano man anw. Amen.